palabras de la ciudad. Blanca y negra voz que pinta cotidianamente en tinta, luz de laboriosidad, qué breve la inmensidad, qué suerte te abra cadabra, tenerte, magia que labra, los saberes y enfueguer, por tu arte de mensajero. Yo nací en este pedacito de mundo llamado Cienfuegos y un día descubrí que era bueno contar en canciones historias que no por sencillas y cotidianas dejaban de ser interesantes y hasta fabulosas. A partir de entonces, tanto a mí como a mi hermano, se nos convirtió eso en una especie de responsabilidad cívica, en un disfrute. Y además un agradecimiento justo. Y yo sería muy feliz si al cabo de los años la gente se entera que en este lugar vivieron gente como Espinosita, como Florentino Morales, como Pascual o Luis Acea, y eso les dé la medida que a pesar de todo éramos muy humanos. Jugar a ser músico formó parte importante, yo creo, de mi infancia, que fue muy feliz. En mi familia la música siempre fue plato de cada día, y nosotros desde nuestra edad nos encargábamos de hacerla un juego, de hacerla parte de nuestros sueños, de nuestra fantasía, de las cosas lindas que podían pasarnos en el transcurso de un día. La primera canción que yo escribí fue una canción dedicada a dos ausencias, a posiblemente las dos primeras ausencias que más calaron dentro del seno familiar, los dos primeros sobrinos que existieron en mi familia, los dos primeros niños, más niños que yo, quiero decir, y aquello siempre me fue algo singular dentro de mi vida, dentro de mi existencia, y por eso nació aquella primera canción que se llamó Faltan dos estrellas. Luego, ya siendo ya trovador, teniendo un poco de experiencia en estas cosas, me di cuenta que siempre habría que hacer canciones de ausencia, porque las ausencias serían parte inevitable, aunque lamentable, pero inevitable de la vida de un ser humano. Y ahí vinieron ausencias tan grandes como la de no tener una casa de la nueva trova, la de un amigo que dejó de estar tan cerca como siempre queremos tener un amigo. Y un día hice una canción que se llama Canción de Ausencias y que habla de eso, de los cienfuegueros, de los tantos familiares, amigos, conocidos, los cienfuegueros que no disfrutan el día a día de esta ciudad tan linda y que eso, bueno, es una ausencia, pienso yo, con demasiadas nostalgias y demasiados apuros. Ya no le quedan tardes y lesas de pedacitos de abriles ni de soñar que regresa, ni de días infantiles. Ya sabe hacerle un truco a lo triste,
ya sabe andarse callado. La vida a veces consiste en ver de lejos lo amado. Yo llegué a la trova de la mano de gente muy importante para mi vida, empezando por mi hermano, de quien cantaba yo cantaba sus canciones y decía que eran mías. Y luego me llevó también de la mano a un evento lindísimo que se hacía en Cuba, los concursos Adolfo Guzmán. Y tuve la suerte en el primero de esos concursos que asistí de obtener premios, de obtener un empuje hacia ese mundo de la trova. Por eso decidí un día ser trovador. Alguien quiere decirte cosas de amor, decirte cosas tremendas, y como sabe que puedes marchar, rompió los relojes, cerró las ventanas y mira tu cara en una mirada feliz. No te vayas. Alguien quiere decirte cosas de amor, pero sabe el principio, y no es que falte valor o vejez, no sabes la lluvia que moja su aliento, digamos que teme el silencio que puedas sembrar. Quien se acerque a mi producción musical, me gustaría que encontrara por sobre todas las cosas una compañía. Yo soy de la opinión de que hago las canciones y dejan de ser mías a partir de cantárselas a la primera persona que las escucha. Un poco que le digo, tómala y es tuya, haz de ella todo lo que yo soñé en su fabricación, en su gestación. Y que encuentren eso, que encuentren una compañía, ya sea para momentos felices, para tristeza, en fin, una compañía. Tienta decirte una locura, de esas que uno se inventa, cuando mira la luna y te encuentra allí con una flor tan novia y tan princesa y tan lejos, pero tan cerca. Tienta robar sin luz tu beso y llevarlo a mi fiesta, aunque estalle con eso una guerra. A veces nos preguntan por qué le hemos dedicado tanto tiempo a cantarle a la ciudad, ¿no? Y nosotros decimos, bueno, pues, ¿y por qué no? Teniendo una ciudad tan linda como la que tenemos, y sobre todo teniendo una ciudad donde vive tanta gente bonita, tanta gente interesante. Escribir la historia de una ciudad no es solo ir a un libro, yo creo, y escribirla textualmente con fecha. Es también cantarla, yo creo, y contar en las canciones esas cosas que van pasando y a veces se quedan ocultas, se quedan en silencio. También cantarle a las cosas de Cienfuegos ha sido una manera de complacer a muchas personas cercanas, a muchas personas que queremos mucho y que a veces llegaban y nos decían, y no le han cantado tal cosa, y no le han hecho la canción a fulano o a mengano. Y si yo fuera a hablar de ese ejemplo, me gustaría mencionar a mi madre,
que precisamente una de mis canciones Cienfogueras era su canción preferida. Era la canción que más le gustaba de todas mis canciones, una canción que le hice nada más y nada menos que a la catedral, a nuestra iglesia catedral de Cienfuegos. Y decía: trae el viento una tibia caricia, trae tu sombrilla de amor para mi aguacero, la campana mayor quiere oírse en el mar, porque me oye cantar. Me gustaría mucho que me conocieran como el hijo de Beatriz y de Ricardo, el hermano menor de Tata, de Pello, de Boli. El padre de Paolo, de Gabriel, el abuelo de Paulita, la persona que más quiere en el mundo a Celia Joya, que es mi novia eterna, el amigo que trato de ser a cualquier precio de mis amigos, en fin, y si queda un espacio por ahí, bueno, como un trovador que le cantó con mucho cariño a su ciudad, así. Que más me gusta a mí, que más le gusta a él. Del Prado al Malecón, por las calles de mi niñez, Cienfuegos es la ciudad que más me gusta a mí, caballero.